Grâce au soutien du programme Emploi FBR, mis en place par l'agence MCA Morocco, l'association Initiative pour la protection des droits des femmes, IPDF, poursuit son combat à travers le déploiement d'un projet visant l'insertion des femmes en situation vulnérable dans le marché du travail. في إطار الشراكة مع MCA كاين لا ميزون بلاس ديال هذا لو بروجي بيلوت واللي في إطارو غادي تكون لاكومبانيومون اي لا فورماسيون ديال 1000 مرة من وسطهم 600 غادي يكونوا انسيري في لو ترافاي فورميل ومن وسط منهم 500 au moins plutôt 500 vont être maintenus في l'emploi pendant 6 mois minimum. À cet effet, ce projet propose un modèle d'intervention basé sur l'identification des besoins du marché à travers une évaluation des opportunités d'emploi à Fès, la réalisation d'un diagnostic des obstacles pouvant entraver l'insertion des femmes en situation vulnérable en emploi ou leur maintien en emploi, l'identification des opportunités sur lesquelles la démarche d'accompagnement à l'emploi peut s'appuyer. نصحوني الناس بالجمعية ديال IPDF اللي ساعدتني باش نطور المهارات ديالي ونعرف كيفاش ندير نتواصل مع الناس اللي غادي نطلب لهم العمل ديالي وصراحه الله ساعدتني بزاف لان هي علمتني بزاف ديال التكوينات وشدتني الحاجه اللي تلائم الدراسه ديالي وفي اخر المرحله كيعطيوك شهاده ديال اسيستاسيون بانك راك انسان مخول او مؤهل بانك تمشي تدخل لعالم الشغل في طلب عمل. À partir du centre Albata pour l'autonomisation des femmes en situation vulnérable, l'IPDF cherche à mieux accompagner les bénéficiaires sélectionnés en orientant leur recherche d'emploi. Les femmes bénéficiaires sont accompagnées sur la base d'un plan d'intervention individualisé, émanant d'un diagnostic des besoins des bénéficiaires et proposant une chaîne de services intégrée et systémique comprenant l'écoute, l'appui et la consultation juridique, le soutien psychologique, la nurserie, des formations professionnelles qualifiantes de courte durée, l'accompagnement dans la recherche active de travail, des ateliers de groupe, des rencontres individuelles de suivi. قطعت على الدراسة واحد المدة من بعد فاش بغيت نرجع لقيت مشكل باش نرجع للدراسة. هنا فين غادي نلتجأ لهذا المركز. استفدنا مجموعة من التكوينات على رأسهم التكوين الذاتي وكيفاش نتواصلوا مع رب العمل أسس الحوار بصفة عامة. كنتمنى إن شاء الله الرحمن الرحيم التوفيق لنا ولجميع النساء اللي في المؤسسة. Initié dans le cadre de l'activité Emploi, relevant du programme de coopération Compact 2, financé par Millennium Challenge Corporation, MCC, ce projet vise la formation de 1000 femmes, l'insertion de 600 d'entre elles dans un emploi formel et le maintien de 550 femmes parmi celles insérées dans un emploi formel pendant au moins 6 mois consécutifs dans la région Fès-Meknès. الخدمة ديالي كترتبط بالaccompagnement des femmes usagères ديال لو سونتر و en même temps كندير معاهم ان سويفي وكندير لي فورماسيون اللي عندهم علاقه مع التشغيل. بالنسبه لي فورماسيون سوفت سكيلز هما مقسمين على جوج. كاينين دي فورماسيون اللي مرتبطين بالدرجه الاولى مع الخدمه باغ اكزومبل كونيتر لو مارشي دو ترافاي اورغانيزي لا ريشيرش دو ترافاي كيفاش كيدوز ان انتريتيان دامبوش وكيفاش يقدروا يستافدوا من لا سيمولاسيون اوسي. وكنديروا واحد لاتولي على لي ستيريوتيب دو جونغ ان ريلاسيون افيك لومبلوا. وعندنا اوسي les ateliers optionnels اللي كنزيدوا فيهم على حساب لي بوزوان ديال لي فام اللي كيجيو عندنا لو سونتر. دونك الخدمه ديالنا هي ماشي غير نقول لهم شنو خصهم يديروا مي اون ميم طون نديروا معاهم ان سويفي باش نشوفوا واش بصح كيفهموا هذاك لي زاتولي اللي كنديروا معاهم واش كيقدروا يستافدوا منها وباش يطوروهم من تيوري للبراتيك.